Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Agung dari kelas 12 Askep 1, jurusan Asisten Keperawatan SMK 17 Semarang. Perkenalkan, nama saya Perawat Agung yang bertugas pada pagi hari ini. Apakah benar dengan Ibu Nabila? Iya, benar. Ibu, hari ini saya akan pelatihan nafas dalam dan juga teoretis. Apakah Ibu bersedia? Sedia. Ya. Ibu, saya akan menjelaskan terlebih dahulu tentang nafas dalam. Jadi tekniknya nanti Ibu tarik nafas dari hidung dan lalu dikeluarkan dari mulut. Yang akan saya hitung dalam hitungan 3 detik dan akan dilakukan selama beberapa kali. Apakah Ibu bersedia? Sedia. Ya, baik Ibu. Mempersiapkan diri terlebih dahulu ya. Sekarang kita akan melakukan tindakan yang pertama, yaitu latihan pernafasan dalam. Nanti saya hitung sampai 3 dan Ibu akan keluarkan nafasnya. Tarik nafas 1, 2, 3, buang. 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 Begitu, sekarang Ibu masuk di kominnya. Tindakannya sudah selesai, saya rapikan dulu. Permisi. Bagaimana keadaan Ibu setelah saya lakukan tindakan tersebut? Ya, bagi Ibu, karena tindakannya sudah selesai, saya akan pamit ke ruang perawat lagi. Nanti kalau Ibu membutuhkan sesuatu bisa menghubungi saya lewat telepon atau pencet berhenti di samping.